supplémentaire en présentiel. واش ندير لكم انا موضوع اخر ولا كونسيبسيون راح تكون à 100%. نتوما خمو دبروا راسكم. Donc on va faire l'intro juste après les vacances. Bon, les vacances, donc comme chapitre 1 pour l'intro ou chapitre 2 et chapitre 3 pour l'examen. Madame, donc, qui a fait une séance demain à 19h, c'est ça? Oui. D'accord, là, c'est le là. Merci. On commence le cours. Donc là, je vais aller rapidement. ومن بعد vous m'arrêtez. لما فهمتوش كاش حاجة ولا vous m'arrêtez. هكذا. Pour accélérer شوية. Donc هنا l'information قلنا est un outil tellement commun de notre vie qu'elle ne se remarque plus. Sa transparence cache sa réalité. شحال يقول هنا donc هنا on manipule l'information. L'information هنا اش كيقولوا ديجا système d'information. Le noyau تاعنا c'est quoi? C'est l'information. Donc هنا puisque هنا on manipule قلنا l'information donc لازمنا نعرفوا l'information كيفاش نديروها سي هادوك اللي شفتوا اللي درنا في الفلو d'information لي دوكيمون كي سيركول دونك نشدو نورمالمون لو كان جاتنا الوقت دابيتود ندير ليتود دو دوكيمون دونك ليتود دو دوكيمون نشوف كامل لي روبريك اللي راهم كاينين في لي دوكيمون دونك نشوفوا لو تيب تاعهم كاين سون كامل اون ايتودي لي دوكيمون بوغ هنا كاع لوبجيكتيف تاعنا سي بوغ concevoir le dictionnaire de données ou la construire le dictionnaire de données. Et là, je fais à chaque fois pour concevoir n'importe quel système d'information, il nous faut le dictionnaire de données, les règles de gestion et les règles de calcul. هذوما les trois informations اللي لازمنا نشوفوهم شكون هذوما اللي يضلوا يدخلوا دقيقه الاخرى هذه راهي 3 و 2 و 4 دونك هنا قلنا عندي dictionnaire de données, les règles de gestion, les règles de calcul. Le dictionnaire de données ou les règles de calcul, نجيبوهم les documents. Donc on doit étudier هذوك les documents. Mais la غالب دوكا ما n'a pas le temps. نتوما ما تحبوش تزيدوا les séances etc. Donc on fera des séances intégrées. Donc l'information تاعي donc elle est constituée de d'une partie اسمها matérielle. Donc هنا le signifiant ou la partie conceptuelle le signifié. Donc le signifiant c'est quoi? Par exemple ceci c'est un cours de SI. Donc لازم نعرف donc parce que l'objectif d'un système d'information c'est la première partie c'est l'extraction de l'information ou bien la collecte d'informations. Comment construire le dictionnaire de données. Donc là par exemple كما نقول لكم ceci c'est un cours de SI. Donc là la partie matérielle شحال le nombre d'entiers etc. Donc, ceci, c'est donc, il constitue de 23 caractères ou là, 6 mots. Donc, c'est la partie matérielle. La partie conceptuelle, c'est derrière. Donc, c'est c'est un cours de SI. Donc, est-ce que le cours de SI je peux, donc l'information, c'est l'heure تاع le cours ou bien la salle تاع le cours est ou bien هنا هادو لي زانفورماسيون اللي نحكي عليهم ولا نقول بلي هذا سي ان كور دو اس اي معناتها جو بارل دو سوبور معناتها لو دوكيمون تاعي لو سوبور دو كور هنا سي لا بارتي قلنا conceptuelle عندي une autre partie c'est la partie extérieure. La partie extérieure c'est que كاين des informations اللي ما نقدرش donc je dois la voir. Donc c'est ce dont on parle, les choses, les faits, le monde réel en relation avec la phrase. Et c'est un cours de SI. Donc لازم نعرف l'enseignant, لازم نعرف l'heure et لازم نعرف la salle. Le cours n'existe que si l'enseignant existe. Donc c'est la partie. Est-ce que c'est clair jusqu'à présent? Je peux aller? Allô? Oui, madame.
Donc, on a un autre exemple. On a qui chauffe par exemple une fiche client, donc contenant les informations, code client, le nom, etc. Par exemple, la facture, etc. Donc, on a la rubrique TAI, par exemple, code client. Donc, on a est-ce que le code client, donc je pose la question, comment il est conçu? Est-ce que c'est un truc caractère? Est-ce que c'est numérique? C'est un mélange? Qu'est-ce que ça veut dire le clos? Est-ce que ça signifie quelque chose, etc. Donc, est-ce qu'il existe une codification ou pas? Donc, parce qu'on manipule, c'est l'information. Donc, on voit la partie signifiante. La partie signifiée, on a la référence. Donc, on a la partie signifiant le code de le client, comment il est conçu. La référence, c'est après là, il est comment conçu par rapport à quelles sont la partie extérieure qu'on peut l'avoir à partir du code. Il a par exemple, pour le code fait la catégorie, donc je dois avoir la catégorie du client et ainsi de suite. Donc, nous avons la forme l'information. Donc, comme je قلت لكم les premiers temps. Donc, l'information, donc, نقدر نشوفها à plusieurs modes. Donc, elle est, on a la vue, l'œil, le toucher, l'odorat et le goût. Donc, il y a des gens هنايا قلت لكم المرة اللي فاتت لم يخدموا على la propagation تاع l'odorat. كاين les gens اللي يخدموا على par exemple le goût تاعي. Donc, هنا كاين لي جون اللي يخدموا على التوشي وين كاين عندي لو روبوتيك اكسيتيرا دونك تريتمون ديماج لوي ou bien donc هنا ولا الفيزا فيزواليزاسيون اكسيتيرا دونك هنا وين لي جون اللي يخدموا تاع اوديو فيزوال دونك هنا ou bien قلنا لي جون هذوك اللي راهم يديروا لي كابتور هذوك باش يشوفوا la propagation تاع لو سون ولا la propagation تاع l'odorat ولا ainsi de suite. Donc, l'information qu'on a choisie à partir de l'œil, de l'écrit ou là, le visuel. Donc, soit l'oreille, mais je m'entends, comme les gens ont un message vocal. Donc, je veux avoir tel produit, etc. Il y a des gens qui ont des trucs, quelle est l'information. Donc, on a l'extraction de l'information à partir de l'audio, comme les cours de l'anglais, etc. هذوك تاع anglais donc هذوك يعطوا لهم un texte on va dire لهم quels sont par exemple les mots erronés ou là par exemple quels sont les mots qui signifient là etc. donc à partir de l'oreille. La partie écrite donc on dit un texte comment extraire l'information et la même chose donc là c'est le visuel traitement d'image. Comment le traitement la manipulation de l'information. Donc, comment je peux manipuler l'information? Donc, l'information, elle peut être créée. Donc, elle peut être recopiée. Maintenant, je peux faire plusieurs copies. Je peux traduire l'information. Donc, indiquer ma ami Google. Donc, là, c'est une traduction. Donc, il y a un terme pour la traduction. La mémorisation. Donc, je m'intéresse le stockage. Comment stocker, sauvegarder, sauvegarde. Traitement, donc, une information, donc je peux effectuer des opérations arithmétiques ou la logique ou là sur l'information. Je peux détruire l'information, maintenant supprimer. La compréhension, comme on a une vidéo ou là, par exemple un document, la compréhension tag. Et la même chose pour résumer, donc je peux résumer un document ou là, un fichier, etc. Est-ce que c'est clair à demain? C'est pas la peine de rentrer dans les détails, on a comme les détails. Par la suite, tu faut demain la suite. Là, c'est l'information. Donc, on a directement la représentation, toujours l'information. Donc, elle peut être représentée sous forme trois structures. Par exemple, des tableaux, des fichiers et des bases de données. Donc, elle peut être l'information représentée sous forme des trois. Donc, on a la classification de l'information. Pour le moment, تبعوا معايا هنا. هكذا
أذكركم معايا. دونك هنا برك une rubrique واش حاب يقول une rubrique c'est كما c'est une propriété ou là c'est une occurrence de propriété. Donc هنا une rubrique كما نقولوا حنا le nom de l'étudiant, le prénom, adresse, date de naissance, le nom تاع الكليون, le nom تاع l'hôpital, la désignation تاع البرودوي, la libellé, etc. هادو كامل c'est des rubriques. L'occurrence c'est كيقول لنا prénom, c'est le nom ou là le prénom, c'est des rubriques. L'occurrence de la rubrique c'est la valeur qu'elle peut prendre la propriété ou bien la rubrique. Ahmed, c'est l'occurrence de la rubrique prénom. Reda, kif la même chose, c'est une occurrence de la rubrique prénom. Abbasi, c'est une valeur ou là c'est l'occurrence de la rubrique nom. Donc là, c'est l'occurrence de la propriété de la rubrique et la rubrique elle-même. Donc l'occurrence c'est la valeur qu'elle peut prendre la rubrique. Donc on a l'exemple avec le matricule de l'étudiant. Donc on a c'est l'occurrence de la rubrique matricule. Donc classification de la rubrique, on a des rubriques primaires. Quelles sont les rubriques? C'est les caractéristiques d'un élément. Un élément, donc un des étudiants. Ou les caractéristiques de l'étudiant. On dit le nom, le prénom, adresse, date de naissance, etc. Donc, les caractéristiques de l'étudiant. Donc, c'est les rubriques primaires. Un deuxième type de rubriques, les rubriques calculées. C'est les rubriques calculées. L'objectif de ce chapitre, c'est quoi? C'est construire le dictionnaire de données. Maintenant, les ingrédients, par la suite, la modélisation. Donc, je vais faire une modélisation. Donc, quelles sont les informations nécessaires ou quels sont le dictionnaire de données la modélisation. Donc, les ingrédients. Donc, on a les rubriques. Quels sont les types de rubriques primaires? Donc, obligatoirement, لازم يكونوا في dictionnaire de données. On a la partie référence, la partie conceptuelle, la partie extérieure et le signifiant, etc. On va dire deuxième position, c'est les rubriques calculées. Donc, normalement, les rubriques calculées, donc on peut l'avoir à partir d'autres rubriques primaires. Et on peut, par exemple, le montant d'une facture. Donc, je peux calculer le montant de facture. À partir de quoi? Le prix unitaire fois la quantité. Donc, le prix unitaire fois la quantité, il y a le montant de la facture. Donc, je peux l'avoir. Donc, je peux charger le processeur pour calculer la valeur. Donc, non. Donc, je ne au niveau de dictionnaire de données. Mais pour qu'il y ait c'est quoi? C'est que avant, je me dérange parce que je l'espace de stockage. Mais maintenant, c'est que des fois, j'aurais besoin de l'information fréquemment et par plusieurs utilisateurs. Donc, plusieurs utilisateurs ont besoin de la valeur, le montant d'une facture. J'ai le besoin, il est fréquent. Chaque jour, j'ai le besoin. Comme exemple, par exemple, la note à l'étudiant. Donc, la note à l'étudiant, elle est utilisée ou elle est demandée par plusieurs utilisateurs et quotidiennement ou chaque semaine, etc. Donc, au lieu de charger le processeur, donc, il dit atteindre le montant. Donc, je vais dire la moyenne de chaque module, on donne le coefficient, etc. Donc, au lieu de charger le processeur pour chaque utilisateur, imaginez un direct comme ça ou là, c'est tout le monde dit calculer la moyenne, je veux la moyenne de l'étudiant, je veux la moyenne de l'étudiant. On va plusieurs fois, donc là, donc parce qu'elle est fréquente et elle est utilisée par plusieurs utilisateurs, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, on a créé. Donc, on doit créer la rubrique calculée. حطوها في dictionnaire de données. فاهمين؟ Allô? Oui, madame. Allô? Oui, madame. Donc, la rubrique rarement, elle est calculable. Donc, là, je charge le processeur pour calculer. Donc, je ne mets pas le dictionnaire de données. Maintenant, si elle est utilisée par plusieurs utilisateurs ou elle est utilisée fréquemment,
دونك وشنو لازم نستوكيها داخل الاخر تاعي. دونك جو لا مي au niveau de dictionnaire de données. C'est clair. Donc نروحو نشوفوا une rubrique في الكالكولاب في الكالكولية. Ça c'est في les rubriques calculées. Donc je peux trouver des rubriques compteurs. واش معناتها c'est à chaque fois j'augmente. معناتها à chaque fois je mets 1 plus 1. عندي لو كوميل ما تخلطوش باسكو هنايا من بعد باغ لا سويت باز دو دوني كي نقول كونتور معناتها هنا عندي جو كونت دونك جو لونس الاخر تاعي كونت وكي نروح لا ريلاسيون كوميل سي لا سوم دونك ما تخلطوش دونك عندي كونتور دونك سي انكريمونتي يحسب لي وهنا سي لا سوم دونك سي لا فونكسيون سوم عندي اون اوتر روبريك سي اون روبريك دو شوا كيما راكم تشوفوا هادو ما كايتيك بور لي جون اللي ما فين يخدموا اكسل دونك نورمالمون تجيهم سنه compteur donc à chaque fois donc j'incrémente cumul c'est la تاعي c'est la somme ou choix c'est هذيك الاخر تاعي c'est la fonction si par exemple كذا alors ça c'est ainsi de suite si salaire brut inférieur égal à 5000 alors l'énergie égale à 0 et ainsi de suite ولا donc واش يقدر يكون عندي c'est calcul واش معناتها عندي une fonction de calcul a plus b divisé sur d l'intégrale de كذا l'exponentielle de كذا etc. donc هنا عندي des trucs calculables متفاهمين donc عندي une rubrique primaire هي الاولى une rubrique calculable une rubrique calculable واش تقدر تكون compteur cumul وعندي شوا ولا calcul فيها 4 calcul شحال فيها من تيب cumul compteur choix et calculable. Allez, le calculable. Troisième type de la rubrique تاعي c'est une rubrique de situation ou là une rubrique de situation. واش حاب يقول situation معناتها تتبدل selon une autre rubrique. Il a بدل par exemple la situation familiale تاع un employé donc le taux تاع l'énergie راح يتبدل de manière générale. Donc هنا automatique plutôt. Donc هنا عندي une rubrique راح تتبدل selon l'autre. Donc la quantité en stock تتبدل qui تتبدل la quantité de production ou là qui تتبدل la quantité en entrée ainsi de suite. Donc هنا عندي une rubrique de situation. هنا اللي قلت لكم المره اللي فاتت c'est que هذه كيفاش نبدا نخدم بها par la suite je vais utiliser un trigger au niveau de LGBT. Donc هنا je peux modifier هنايا je peux mettre un trigger. Madame. Oui. Pardon. Pouvez-vous accepter les retardataires? راهي الساعة حتى ناكسبتيو ونقعدو حنا غير ناكسبتيو كاين واحد برك برا من الاخرين Non, apparemment كاين غير هذا. Merci madame. Donc est-ce que c'est clair jusqu'à présent? Allô? Oui madame. Donc, on a une rubrique primaire, calculable, situation. Donc, on a fait troisième type. Donc, le quatrième, c'est des rubriques libres. Les rubriques libres, normalement, on a l'étude de documents, c'est des rubriques qui ont un système d'information comme par exemple, on a un certificat scolarité ou un diplôme, ou le rectorat pour la signature. Donc, on a un bordereau d'envoi. Avec le numéro de bordereau d'envoi donc هنا ما يهمنيش انايا donc هذاك راهو il est lié à un autre système d'information par exemple gestion de courrier etc. donc هذاك la rubrique هنا je vais pas la prendre en considération في الديكشنير de données تاعي كي نبدا نخدم par exemple انايا gestion de scolarité ولا donc ولا la gestion du diplôme ولا donc là هذوك les numéros sont pas liés à mon système. Donc, sont liés à un autre système d'information. Donc, je me le considère comme étant des rubriques libres. Donc, je ne vais pas les mettre au niveau de dictionnaire de données. C'est bon, là, c'est clair? On va voir le format de la rubrique. La rubrique, donc, la nature, le format, donc, on dit la nature, numérique, alphabétique ou là, alphanumérique ou là, de type date. هذه الاخر تاعي دونك لا لونغور تاعها سي شحال من البوزيشن تاعي combien donc le matricule تاع l'étudiant il est sur 7 sur 12 etc. il est de type numérique
etc. Donc هنا عندي لا ناتور وعندي لا لونغور تاع الدوكيمون تاع لاخر تاعي. نروح نشوفوا حاجه اخرى سي لو شون دابليكاسيون او لو دومين. هنا باغ لا سويت راح نديروه هنا واش راح الاخر تاعي. دونك هنا لا بلاج دو فالور لو شون دابليكاسيون. دونك هنا سي لا بلاج دو فالور كي نقول باغ اكزومبل سيتوياسيون فاميليال دونك ماريي سيليباتير ديفورسي ولا فوف. دونك هنا هما لي شون تاعي. دونك نروح نشوفوا اوكيرونس بلوتو فيت. الا شفيتو دي فوا كي تبداو تعمروا لي فورمولير تو تلقاو هذوك لي زيطوال معايا يقول لك سي ان شون اوبليغاتوار. دونك هنا كاين دي فوا دي روبريك اللي نقدر تخليهم فيت باغ اكزومبل ميل ولا نيميرو تيليفون اكسيتيرا. وكاين دي هنا دي روبريك سون اوبليغاتوار كيما لو نون لو برينون باغ اكزومبل لو ديبلوم اكسيتيرا. هادوما سي دي روبريك واش قلنا هنا اوبليغاتوار. alors que كاين certaines occurrences اللي نلقاوهم vide à un moment donné نلقاهم vide. Donc il faut faire attention avec ça. Donc عندي une occurrence vide et une occurrence inconnue. inconnue كما لو كالي شفناه المره اللي فاتت تاع الكاي دو باياس الريزولتا هذيك. donc à un moment donné ماشي elle n'est pas vide mais à un moment donné elle est inconnue. donc معايا هنا الو Allô? On est là, madame. Est-ce que c'est clair? فهمتوا la différence entre inconnu et vide? Inconnu معناتها مازال ما نعرفوش la valeur تاعها. Alors que vide, elle peut être vide. Inconnu, elle n'est pas vide. معناتها à un moment donné لازم نلقاها remplie. Mais vide نقدر نلقاها vide. Donc عندي هذه donc عندي une rubrique élémentaire et une rubrique groupée. C'est que هنا نقدر نلقى par exemple le nom et prénom une seule rubrique كيما نقدر نلقى le nom وحده et le prénom وحده. وهنا ça dépend le besoin تاعي. إلا دي fois نسحق le nom وحده à part donc je dois mettre le nom à part. إلا ما نسحقهمش le nom وحده و le prénom وحده donc ندير le nom et prénom. معناتها هنا عندي une rubrique groupée. La même chose هنا l'exemple اللي يكون beaucoup plus اللي نستعملوه c'est par exemple تاع l'adresse. ça dépend قلنا هنا le contexte وين هنا le besoin تاعي. l'adresse واش كاين فيها le numéro تاع الكارتيي فيها le bloc فيها le numéro تاع l'appartement. إلا حبيت par exemple نشوف la consommation par exemple تاع l'électricité ولا تاع l'eau ولا par quartier par bloc etc. donc هنا لازم لي l'adresse au lieu نديرها une seule rubrique فيها كامل دونك ندير كل وحده وحده. دونك هنا نديرها groupée ما نديرهاش élémentaire. فاهمين هادية؟ الو تقدري تعطينا ان اكزومبل على une rubrique élémentaire et groupée؟ انا عطيت لك ليكزومبل هذا هو اللي نستعملوه بزاف. سي كي قلت لك كي يكون عندي اون ادريس لادريس اون جينيرال نحط اون ادريس ونحط ان سول شون اون سول روبريك élémentaire. alors que دي فوا ماذا بيا انايا لو كان ندير اون سول روبريك ونقول لك اعطيني certaines applications قال باغ اكزومبل تاع لا كونسوماسيون ديكتريسيتي ولا تاع لو. دونك هنا نقول لك اعطيني لا كونسوماسيون دو ولا لا بان تاعي تاع الكتريسيتي وين راهي جايه كيفاش تقدر تعرفها في لادريس كامل. ما نقدرش نعرف في البلوك هذا شحال راهي كونسومي والبلوك هذاك ولا راهي لا بان اكسيتيرا. دونك انا واش لازمني هنايا نرجع نقسمها هذيك لا روبريك تاعي نرجعها جروبي عندها الكارتي وحده لو بلوك وحده لابارتمون وحدها. فهمتني؟ تولي هذه اون روبريك تاع وشنو هي تاع لادريس الي سي اون روبريك جروبي باش مره اخرى كي نحب نعرف لا كونسوماسيون بور شاك بلوك نقدر نعرفها بور شاك بلوك. داكور فهمناها؟ فهمت. Est-ce que c'est clair? Oui, madame. Jusqu'à présent, est-ce que c'est clair? Je peux continuer. C'est clair. نروح نشوفوا لا بارتي 2 سي هاديه لا ديسكريبسيون دو كلاس هادي نخليوها كاع انا بيتيها اسكو ما قريناش. نروح نشوف دو فيشي كيف هادي نخليوها
نروحو directement la codification de l'information puisque هادوك sont liés l'étude de document puisque ما نجحش نديرو l'étude de document donc on va faire directement la codification de l'information. Donc هنا la codification كما نقول لهم donc هنا بدات toujours احنا on s'inspire la codification de notre vie. Donc بدات la codification dans notre vie. كل حاجه نلقاوها في حياتنا راهي كوديفي. نبداو بلي نون تاعنا لي نون فامي اكسيتيرا دونك باش يديستينغيو بينات اونتر لي فامي دونك واش داروا لي نون دو فامي داخل ميم فامي دونك هنا داروا لي برينون دونك بور ديستينغي الاخر واش قلنا حنا بور ديستينغي اشاك فوا نقول ديستينغي لا ديفينيسيون تاع لا كوديفيكاسيون سي لا ديستينكسيون اونتر لي زيليمون. Comment distinguer entre les éléments? Donc, on a qui ont deux éléments ou là, deux personnes qui ont deux éléments, deux personnes, عندهم le même nom. Donc, comment je peux distinguer entre eux? Le prénom. Donc, je peux même par la suite, je peux trouver deux personnes qui ont le même nom et le même prénom. بعدا واش لازم نزيد لهم la date de naissance. بعدا quand même avec la date de naissance كيف même chose que ça. نزيد le nom de père, le nom de mère. Donc بصح واش تولي طويله هذه pour distinguer deux éléments لازم لي toutes ces informations pour distinguer هذوما et deux éléments par exemple. Donc واش لازمني هنا لازمني un code. Donc, je dois codifier les éléments pour distinguer les éléments ou la distinguer entre les éléments. فاهمين هنا راكم معايا؟ Donc, نجو هنا la définition de la codification. Donc, la codification, donc un code c'est quoi? C'est un nom abrégé attribue un objet. يقولوا un objet ou là un élément. La codification, donc c'est quoi? C'est un ensemble de symboles permettant une représentation non ambiguë. واش حاب يقول non ambigu هادو لازم تركزوا عليهم. واش حاب يقول non ambigu؟ Clair. واش حاب يقول non ambigu؟ Clair. non. زيد شكون يقول لي؟ بافلو. واش حاب يقول بافلو non ambigu non فلو هذه واش حاب يقول؟ Précise. ها؟ Précise. واش حاب يقول précise؟ Détaillé. Non. Non ambigu. Non ambigu واش حاب يقول؟ خمو ambiguïté l'ambiguïté واش حاب يقول ambiguïté بالعربية سيدي. Pardon madame. Oui. Il y a ceux qui demandent d'être acceptés pour rejoindre la réunion. واش حاب يقول non واش حاب يقول نو امبيغو بالعربيه واش حاب يقول نو امبيغو حتى واحد ما على بالو واش معناتها نو امبيغو qui veut dire qui est clair, où il n'y a pas d'amalgame. Il n'y a pas d'amalgame. واش حاب يقول هذه l'amalgame Il n'y a pas de malentendu, l'information est claire. Non, c'est pas ça. C'est pas une information n'est pas claire. C'est qu'elle a une seule signification. Elle a une seule signification, non ambiguë. Elle n'est pas compliquée. Alors. Elle est compliquée. Elle a une seule signification. Elle est ambiguë. ما عنديش خلط ambigu خلط. عندها هنا نعطيك l'exemple هنا. نقولوا système d'information. واش حاب يقول système d'information SI système d'information. لو كان واحد اخر يقول لي sécurité informatique سميها SI ولا ما نسميهاش SI؟ كي نعطيك انا SI تقدري تقولي لي واحد يقول لي
SI c'est système d'information. واحد اخر يقول لي لا sécurité informatique SI. اي ولا لا؟ عندي هنا une ambiguïté ولا لا؟ Oui. Une ambiguïté معناتها عندي plusieurs sens. SI معناتها عندي système d'information ou bien sécurité informatique. واحدة من زوج. ماشي كل واحد يفسرها على حسب ما يحب. système d'information واحد يقول لي هكذا واحد يقول لها لا BA ولا BNA ولا etc. دونك هنا BD كاين كل واحد يقول لك une banque de données. واحد يقول لك بدر ولا etc. دونك لا سي كو لازمني عندي une seule signification. خلاص تحفظوها هذه نو امبيغو. راكم معايا؟ الو Ah oui, madame. Oui, madame, on vous entend. منا وهبط لازم هذا المنا وهبط الكوخ هذا لازم يتحفظ، لازم نفهموه ونشدوا كاع هذو لي تاع نو امبيغو. قلنا une seule signification. une manipulation pratique. واش حاب يقول لي manipulation pratique؟ واش حاب يقول manipulation pratique؟ Facile à utiliser. facile à utiliser. وكاين حاجه اخرى manipulation pratique سي كو حنا لي زانفورماتيسيان قلنا المره اللي فاتت حنا نو سوم لي برودكتور تاع الانفورماتيك. دونك الخدمه هذه لما لي ديستيني بور كي بور لي زوتيليزاتور. دونك انا نديرو في بالنا بلي هذو لي زوتيليزاتور ما عندهمش ماشي كامل عندهم ان سيغتان نيفو باش يقدروا يمانيبيوليو لي لا كوديفيكاسيون. سي بور سا لازم نديرو لهم une manipulation pratique. À chaque fois, donc à chaque fois, vous insistez. Quand vous proposez une codification, donc là, il faut prendre en considération l'utilisateur. Est-ce qu'il est d'accord à cette solution ou pas? Donc, parce que هذه راهي dédiée لهذاك l'utilisateur. Donc, est-ce qu'il peut manipuler ou pas? هذه الأخر تاعي. Donc, les principales qualités d'une codification, هادو à chaque fois. Quand vous proposez une codification, donc vous posez la question. Une codification doit répondre aux critères suivants. Le critère l'ouel. Est-ce que la codification que je suis en train de proposer ou la proposer, elle est non ambiguë? Si elle est non ambiguë, ok, c'est d'accord. Si elle est ambiguë, donc il faut proposer une autre codification. Ou là, il faut proposer une autre solution. غير نلقى باغ اكزومبل كيما باغ اكزومبل ندير لي برودوي ها البرودوي اليمونتير بي ا ومن بعد برودوي الرجيك. دونك هنا واش حاب يقول بي ا دونك هنا كي واحد يقول لي بي ا اسكو اليمونتير ولا الرجيك. دونك هنا جو دوا بروبوزي نوتر سوليوشن. دونك سوا نيميريك سوا نزيد لها نوتر كاركتير اكسيتيرا pour ne pas tomber dans l'ambiguïté entre PA et PA. Donc, non, on a bien adapté. Je vais bien adapté. Je vois là l'utilisateur. Est-ce que la codification, elle est acceptée, elle est adaptée par l'utilisateur ou pas? On a une codification. Garçon fille 0,1. Ou l'un de garçon J, fille F. Ou non, je préfère J, F. 0. أنا ثقيل عليا ما نقدرش نحفظهم. Donc là, il faut une codification acceptée ou la adaptée par l'utilisateur. Le troisième critère, c'est que les hommes sont interprétables. Je vais dire l'interprétable. Je peux traduire la codification. Et vous avez du mal à dire hexadécimal ou décimal ou كذا. Donc là, c'est Mohamed. كاين des utilisateurs qui يخدموا بها. ما نعرفوش حنا لو نيفو تاع لي زوتيليزاتور. حنا ماذا بينا نسهلوا لو ماكسيموم تاع l'utilisation. Donc هنا il faut proposer une codification que je peux interpréter facilement. ماشي نقعد ندير في الديكوداج ونستعمل كالكولاتريس وكذا وكذا باش نقدر نعرف الخط تاعي. Un autre critère c'est que لازم تكون extensible. C'est ça. Donc l'extensibilité c'est très très important. علاش باسكو هنا دي فوا ندير يا اخي قلت لكم هنا نسيت حاجه باش نقولها. لا كوديفيكاسيون واش قلنا سي نو قلنا الاخر تاعها لو بوت تاعها سي بور ديستينغي لي زيليمون entre les éléments
ولا واش لازم تكون انشونجابل. علاش؟ باسكو حنا نديروا لا كوديفيكاسيون باسكو اون جينيرال لو كود هذا اللي حين نبروبوزيوه حنايا il va jouer le rôle تاع l'identifiant تاع la base de données تاعي ولا تاع l'élément. Donc l'identifiant il doit pas être changé quel que soit. Là, c'est qu'on a la partie signifiant, la partie extérieure, la taille taille, dans la rubrique taille. J'ai réservé 5 positions pour, par exemple, pour l'employé ou là pour les étudiants. Par la suite, à un moment donné, les étudiants ou là, les employés, ils dépassent la plage. Donc, il va changer, réserver l'espace. L'architecture, je ne peux pas changer. Mais je peux changer l'architecture taille. واش لازم supprimer compléter les éléments ونعاود نكري كامل الشيفات على باز دو دوني باش نقدر نعاود ريكوبيري. دونك هنا واش لازمني؟ لازم الاول نشوف une codification de telle sorte elle sera extensible معناتها. par la suite لو كان يكونوا عندي زياده ندير هنا ندير une estimation ندير une étude bibliographique etc. شحال عندي l'augmentation ولا l'évolution تاع لي برودوي شحال راهو يزيد باغ اكزومبل في العام. هذا العام عندي 50 برودوي العام الجاي راح يولي عندي 150 اكسيتيرا. نشوفوا السيكل دو في تاع لو سيستيم دانفورماسيون تاعي. دونك لا سيكل دو في سيستيم دانفورماسيون حيعيش 5 سنين ولا 10 سنين. دونك من على 5 سنين ولا 10 سنين شحال راح يكون عندي من البرودوي. دونك انا كومبيان دو ليسباس راح نريزيرفي النومبر دو كاركتير ولا النومبر دو بوزيسيون اللي راح نريزيرفيهم بور هاد لو كود. دونك هنا سي بور سا نشوفوا ليكستنسيبيليتي. Donc, avec insertion positive, le cas par exemple, pour chaque groupe, 30 étudiants. Donc, imaginez, donc, on a réservé un espace à 30 pour chaque groupe. Imaginez, donc, le groupe là. Donc, est-ce que je peux ajouter? Non, je ne peux pas ajouter le nombre des étudiants dans le groupe. Là, parce que j'ai fixé le nombre des étudiants ou le nombre de personnes par groupe. L'autre critère, ou le dernier critère, هو consiste. كما قلنا من قبل لو كان نحب ندير لنا un code ندير le nom, le prénom, adresse, date de naissance, le nom de père, le prénom du père, le nom du mère, de la mère. Donc هنا راح تولي طويله. Donc هذا ماشي un code. La dernière fois غير قلنا في التيدي مع لا سيكسيون بي قلنا نديروا un code قالت لي الوحده ديروا nom prénom. هاكا نديرو نون برينو واش من الفايده كاع يعطيك هذا القرايه اللي انا نحكيو فيها كاع يعطيك على لو كود. حنا نقولوا لو بلو كونسيس. دونك هنا باش نولي براتيك سي بور سا بروبوز اون كوديفيكاسيون. الا بروبوزيت اون كوديفيكاسيون زدت فيها لو نون برينو ماك سي با لا بان سي با ان كود. هذا راكم معايا هنا. دونك لو كود حنا ماذا بينا يكون لو بلو كور بوسيبل. وعلاش تقولوا لي وعلاش لو بلو كور بوسيبل؟ شكون يقول لي علاش لو كود يكون لو بلو كور بوسيبل؟ pour qu'il soit optimal. Un gain de temps. الماء بالماء واش ندير به؟ Gain de temps. gagne de temps. باسكو هنا كي نبدا نحوس على اون بيرسون نحوس عليها انايا في 4 بوزيسيون ولا نحوس عليه في 20 خير. شكون اللي يعطيني لا لو طون دو ريبونس قل؟ شكون؟ 4 ولا 20؟ 4. Le 4. Donc, c'est pour ça, nous avons la codification la plus courte. La plus courte. À chaque fois, donc, vous proposez plusieurs solutions. Un numéro prend 1 bit, un caractère prend 8 bits. Donc, on a toujours la codification la plus courte. Jusqu'à présent, c'est clair pour la codification.
Allô, pas de questions. Allô. Pas de question. هاي نكملوا دوكا نشوفوا لي تيب دو كوديفيكاسيون. قلت لكم المره اللي فاتت جيسبر مانيش عارف اذا راكم شافين. قلت لكم لا بروميير كونتريبيسيون تاعكم هنا تمخميخ تاع لي زيتيديون يبداو لا كوديفيكاسيون. لي زانفورماتيسيان يبداو هنا، الواحد هنا يبدا يستعمل الانتيليجونس تاعو بارتير دو كوديفيكاسيون. جوسكا بريزون كامل واش كنا نديرو سي ليكزيستون واش راهو يكزيستي au niveau des entreprises. Ça existe. Système d'information existant. Alors qu'à partir de là, on contribue. C'est la contribution TERCOM. Maintenant, dans les propositions TERCOM ou les solutions. À partir des codifications. Nous allons les différents types de codification. La codification, la première codification, les concepteurs, une codification séquentielle. ضعف الإيمان. واحد اللي ما يخممش كاع يديك ما يحبش يكسر راسو. دوك واش يدير ان كوديفيكاسيون سيكونسيال. معناتها يبدا من الاو يجي رايح نيميرو دوردر. هو هذا سي لو كال يديرو كامل الحابسين تاعنا لي انفورماتيسيين الحابسين. سي كو واش يدير ما يكسرش راسو يدير ان نيميرو سيكونسيال. دونك انا بصح من بعد باغ لا سويت يا اخي قلنا عندنا لي كريتير اشاك فوا اون انسيست على لي كريتير تاوعي ومن بعد نشوفوا une codification, est-ce qu'une codification elle est forte, elle est faible, elle est moyenne, et ainsi de suite. Donc, la codification séquentielle, donc quels sont les critères? Donc, elle est non ambiguë, oui, elle est non ambiguë, parce que toujours quand on le 2 ou la 3, toujours 2 ou la 3, ça signifie toujours une seule signification. Donc, elle est simple, elle permet l'extension, donc elle est extensible, donc on a les éléments que ma نحب. L'inconvénient de la codification, c'est que elle ne me permet pas l'insertion. Donc, le cas où des groupes où elle n'est pas significative, elle n'a aucun sens. Quand on a 2 ou 3, où je information n'a aucune information. Donc, elle aucun regroupement sur les objets. La section تاعي فيها 120 نبدا من حتى ل 120. بصح لو كان نحب باغ اكزومبل ندير نعرف لي سيكسيون تاعي ولا دونك واش لازمني واش لازم هنا في الاخر تاعي جو دوا وشنو ندير ان كوديفيكاسيون باغ جروب. دونك هنا ندير لي جروب بور شاك جروب نعطيلو الاخر تاعي. هنا وين يجي لوبجي تاع لا كوديفيكاسيون باغ ترانش. كوديفيكاسيون باغ ترانش هنا l'exemple تاعي سي عندي la section تاعي من 1 حتى 120. donc qu'est-ce que je vais faire قال من 1 ل 30 c'est les étudiants de groupe 1, من 31 ل 60 c'est les étudiants de groupe 2, من 61 حتى شحال قلنا 90 90 c'est le groupe 3 et ainsi de suite. donc هنا c'est une codification par tranche. متفاهمين؟ Donc là, qui نحب نقول لك l'étudiant numéro 45, donc واش حيقول لي هذا l'étudiant de groupe 2. donc هنا elle est non ambiguë, elle est simple, mais هنا وشنو البروبليم تاعها c'est que elle ne permet pas l'extension et l'insertion. علاش؟ parce que imaginez دوكا في هذاك لو جروب يحب واحد يدير un changement de groupe ولا جاوني d'autres étudiants في le groupe 1, donc هنا je peux pas l'insérer et elle n'est pas extensible. En plus de ça, donc, les étudiants de groupe 1. Kif la même chose, l'utilisateur, est-ce qu'il peut يحفظ هاد الآخر تاعي. donc لازم له à chaque fois un tableau de correspondance entre les tranches. C'est bon là هادو les deux codifications. Allô? Allô? Madame, on vous a dit non dans le chat. واش ما فهموش في الشات؟ قولوا هضروا ما عندهمش الصون ولا؟ Peut-être qu'ils n'ont pas de micro. وراهي لا كيسيون تاعو. امين هكا mon micro ne fonctionne pas. هي اكتب لنا واش ما فهمتش.
La codification par tranche. La codification par tranche, c'est que عندي peut-être l'exemple de la section. La section تاعي فيها 120 étudiants. Donc je commence quand ندير la codification c'est quoi 4